Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah kita dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat yang mengalami penderitaan dan pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lawa mangaradi roharo memuji Tuhata di parmingguata di bagasama nogoton. Tapuji ma Tuhata sian bukuede nomor 10 ayat sada saat oro dia tolu rap jongjong mahita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anana Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia, na tumo palangi dohotano on. Amin. Sa ingot ma ale Jehovah akadengan ni basam dohot asin ni roham, asian naro bido akai, asaunang marsurak-surak akamusuku midau, ale di bataku marhaposat tuho doau, sayunang pailau, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Aliyama nami para siroha na sumurung debatani hatu nami huingot tami do dia ke arion
panaono dohot hamamati ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sudi nati naon nai. Patadaho matuhami dosa nami, asa diarsakor rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap ni nama nobus hami. Asa martua hami marhite siani, ro di salini lelengna. Sepatu pamai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Amin. Tapuji Tuhata, marhite buku di nomor 125 ayat 102. Tatangi homa pati ini di bata ima patik sian Jesaya bidudu plonom ayat sada satu di ayat onom. Diari nasasadai edehononi halakma edeon di luat juda arong dohu tanagoting di hita hatuo do di bahen parik dohot partano batawan ukap hamuma akka harbangan asabongot bangso natigor namarsihohot maniopi haburjuon hobarto sakap naujak do di payanho dame matutu ay marnalom niro hamidaho do ibana marhapo satu Jehova mahamu toktong ay Tuhan Jehova do dolok batu ro di saliling nililingna ay bana pajiput akka isini habutulon di pajepol do hutan na hicati ditipalho do tutano direokot tu orbuk asa dilutak-lutak pat akapak nihalak na dangol dohot lakkan nihalak na pogos imado sahatna atong rapang gidugo mahitu di bata laho mangulahon hobar tupatiki alai Tuhan di bata saya pargugoy mahami mangulahon hobar tupatimi amin. Tapuji Tuhata marhiti buku de nomor 194 ayat 1 ayat 2 dia 2 rap jongjong mahita. Tangi
Jala dosata nagurangi tu ado panilibata tapa udubi maruhata martangiang mangita. Ale yamanami jala debata nami na di benua gijang pargogo na suhatu dosan pardengan basa doho jala rodi saliling-liling na do asin ni roham say marampamuati maroham di hajahaton nami jala sayunang be ingot akka dosa nami ay jojodo hami mardosa marodo poko jala jojodo husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehova sayunang paingot-ingot pangalasion nami unang alang asin ni roham sayurupi hami ho ale Tuhan di bata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima baga-baga ni bata taring Tuhan sesan ni dosa. Para siroha jala pardengan basa do Jehova labat tarimas jala para siroha gudang dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata jala dang dibalosot tu hita hobar tu akka hajahatota songon asi ni rohani ya mama mida akka anak-anak asi ni rohani Jehova di akka nama kabiari ibana hasangapo madi debatana de gijang. Amin. Amin. Kor puji-pujian sian ulayah Filipi.
Tapuji Tuhata, sian bukueda nomor 435 ayat 1 dohot ayat 3. Marolo polo tondiki, ai lang di tobus Jesusi, hamu sude begemai, sailas rohaku mandoki, sonangi dung jupang Yesus Tuhaki, tondi nama ngajaria, tarbai marlas ni doa, sonangi tiki, dung jupang Yesus Tuhaki. Yesus saat ngoluki saleleng ni leleng nai rap dohotau ende honma ende kuna imbaruda sonang ni dung jupang Yesus Tuhaki, tondi nama ngajariau, darbain marlas ni rohau, sonangi tiki, dung jupang Yesus Tuhaki. Tatangi homa hatani debata tupu epistel di minggu reminiserion imantar surat di Filipi bidutolu mamuka maisian ayat 17 sahatu biduopat ayat sada. Filipi bidutolu ayat 17 sahatro di biduopat ayat sada tajahama margati soring. Rap situiru au mahamu aliak kadongan jala pamanat tamu ma akka namar parangi songo kami situiru muna. Hamagodo ujung nasida butuhan nasida do di pardebata si haila hononna do di hasangapon akana di tanoon di parrohahon. Paubon na do dagikta na liangon gabi dosod dagingna nasangapi hobartu hagugon nai ay tarpatudok sa do saluhut tuyubana. Ido sahat na martua doakan atau mangihon hatani debata jalana upepsa. Amin. Tapuji Tuhata marhitekor parupuan Deborah.
Tapuji Tuhata, sian buku Eden nomor 232, ayat sada dohot ayat 5. Di ayat 5, rap jongjong mahita. Sia sude parulia na arga sadahu botohu tiok tok tok Yesus Tuhanku ho artana arga na mangatasi sudena atong takut Tuhan mutung tiop hatana sai pangasahon mabaga-bagana Yesus Tuhanku sai tohu haposi patari dahon Tuhan mi Panginoon aku Tuhan sai tangihon basa-basahon Tuhan ngolumi asari au di harajaomu lau palulus on pasau ton hatamu. Taha tidak kemah porsiau tai, songon nahina tidak koni dong atas saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di dibata Jehova, ido ama pargugu na suhatu dosan, natu mepalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anani dibata Jehova na sasadei, imana tinubon ni si Maria, nagabi-gabi si Anton di perbadia, andorang suabubuh. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mata terpaja doi bana di hau pinar silang na tua tu banotoro dong di tano na mulak mangulu di are patuluhon na manai tu surgo lahun dulu tu siamuni da bata Jehova amanai pargugu na suhatu dosani di simei bana pangulosogu tu tano on manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsia di ton di porbadia, jaladok sadahurian na badia, huri hato panihala Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hati na mandok, mula manguluduk sobot daging halak nong mate, dohot di hanguluan na sura suda. Amin. Tabigi makor punguan ama Ebenezer.
Tabigi matik ting namasa di huriata. Salam, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Warta jemaat dihita di hari Minggu tanggal 16 Maret 2025 dengan topik Paidaida hinadenggan ni Jehovah atau menyaksikan kemurahan Tuhan. 1. Nama minggu kita hari ini Minggu Reminiscere, yang artinya ingatlah segala rahmat-Mu dan kasih setiamu ya Tuhan. Yang kedua, statistik. 1. Baptisan. Pada hari Minggu 30 Maret 2025 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak. Kepada orang tua yang hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus agar mendaftar ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran jika sudah ada. Bagi yang bukan anggota jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja asalnya. 2. Jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 16 Maret 2025 telah pindah jemaat keluarga Bapak Tumbor Halongangan Malau, Ibu Selvia Boru Silalahi dengan 2 orang putri, 1. Tavia Elisa Boru Malau, 2. Talia Edlin Boru Malau yang beralamat di Jalan Tun Abdul Rajak, Komplek Bumi Arupala, Blok D32, wilayah Efesus. Pindah keanggotaan menjadi jemaat HKBP Ancol Podomoro, Resort Ancol Podomoro, Distrik 8, DKI Jakarta Raya. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. 3. Dewan Koinonia, 4. Dewan Marturia, 5. Dewan Diakonia, 6. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu 16 Maret 2025, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia lepas sambut pendeta fungsional. 2. Pada hari Minggu 23 Maret 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar sebagai ucapan terima kasih kita atas pelayanan pendeta fungsional HKBP Makassar, Amang Pendeta Porisman DM Lubis MTH, yang akan mutasi ke tempat pelayanan baru ke Distrik 13, Asahan Labuan Batu. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan ibadah atau kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah masuk 1930 Wita. Wilayah Roma, hari Senin 17 Maret 2025 di rumah keluarga Inang Nyonya Situa M. Sormin R. Borupakpahan, alamat Gedung Sekolah Minggu. Wilayah Efesus, Selasa 18 Maret 2025 di rumah keluarga Amang S. Sitorus, Inang FN Boru Simarmata, alamat Gedung Sekolah Minggu. Wilayah Kolose, Selasa 18 Maret 2025 di rumah keluarga Amang RS Naibaho, Inang BM Boru Pasaribu, alamat Jalan Biring Romang dalam 5 Blok 1. Wilayah Roma, hari Rabu 19 Maret 2025 di rumah keluarga Amang TO Marpaung, Inang T Boru Hutajulu, alamat BTN Antara Blok 4 nomor 12.
8 pengumuman. A1, pelayanan pendeta fungsional. Pada hari ini Minggu 16 Maret 2025, Amang Pendeta Porisman DM Lubis MTH, Pendeta Fungsional HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, melayani firman Tuhan di Gereja HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hamba-Nya. A2, ibadah di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini, Minggu 16 Maret 2025, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor NHKBP. Ibadah masuk pukul 18 WITA. 2. Berhubung acara lepas sambut pendeta fungsional HKBP Makassar pada hari Minggu 23 Maret 2025 yang akan datang, ibadah Minggu di pos pelayanan Goa disatukan di HKBP Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar masuk pukul 9 WITA. A3. Kebaktian pos pelayanan HKBP Parepare. Pada hari ini, Minggu 16 Maret 2025, akan dilaksanakan ibadah Minggu di pos pelayanan HKBP Parepare yang dipimpin oleh Amang Pendeta Resort HKBP Resort Sulawesi Selatan, Amang Pendeta Riz Johnson Simamora MTH MM. Ibadah masuk pukul 16 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A4. Kor wilayah yang melayani di ibadah Minggu. Pada hari Minggu 23 Maret 2025 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Kolose. A5. Memberangkatkan pendeta fungsional HKBP Makassar. Pada hari Minggu 23 Maret 2025 yang akan datang, akan dilaksanakan acara memberangkatkan pendeta fungsional HKBP Makassar, Amang Pendeta Porisman DM Lubis MTH, ke tempat pelayanan yang baru sebagai Sekretaris Distrik 13 Asahan Labuhan Baru. Acara dilaksanakan di ibadah Bahasa Batak setelah persembahan ke depan. A6. Pencarian dana PMKO FEB UH. Pada hari ini Minggu 16 Maret 2025, Panitia Pasca PMKO FEB UH mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk dana mereka melaksanakan perayaan Paskah 2025. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. A7. Wisata rohani Punguan Paropuan per hari Kamis. Pada hari Senin 17 Maret 2025, Punguan Paropuan per hari Kamis HKBP Makassar akan melaksanakan wisata rohani bertempat di Pantai Bosowa. A8. Sosialisasi tentang Alkitab tulisan tangan. Pada hari Kamis 20 Maret 2025, mulai pukul 16.45 sampai selesai, atau selesai PA Paropuan yang dimulai pukul 15.30 bertempat di gedung Sekolah Minggu, Lembaga Alkitab Indonesia akan melaksanakan sosialisasi Alkitab tulisan tangan kepada Punguan Paropuan HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati. A9. Hasil lelang kontrak kios gereja di depan gereja. Kelanjutan warta jemaat tertanggal 23 Februari 2025 tentang lelang kontrak kios gereja di depan gereja. Dengan ini disampaikan bahwa
Lelang tersebut telah ditutup pada tanggal 2 Maret 2025. Penawaran yang masuk ada 3 amplop dan telah dibuka pada hari Jumat 7 Maret 2025 dengan hasil penawaran tertinggi sebesar 9 juta rupiah per tahun oleh Amang Situa Hasimatupang. Tuhan Yesus memberkati. A10. Panitia lepas sambut pendeta fungsional. Rapat pembentukan panitia lepas sambut pendeta fungsional telah dilaksanakan pada hari Jumat 7 Maret 2025 bertempat di konsistori. Rapat tersebut dipimpin oleh Amang Pendeta Resot. Dalam rapat tersebut telah terpilih panitia lepas sambut pendeta fungsional adalah sebagai berikut. Boleh kita lihat pada lembar warta kita masing-masing, tapi ada tambahan yaitu di seksi dana. Panitia memasukkan yaitu di nomor 8 semua ketua punguan kategorial. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKB Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 7. Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 8. Inang Nyonya Situa AT Simanjuntak SLN Boru Siahaan. 9. Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. 10. Amang H. Sitorus Pane. 11. Amang Situa Dr. Andus TS Huta Barat. 12. Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. 13. Amang SPP Pasaribu. 14. Amang P. Siregar. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 17 sampai 23 Maret 2025. Ulang tahun kelahiran dewasa, remaja sampai dewasa ada 19 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 4 orang. Ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Untuk pemakaian gereja dan sopo boleh kita lihat di warta masing-masing. 9. Keuangan, pemasukan dan pengeluaran juga boleh dilihat di warta kita masing-masing. Kemudian ada perbaikan tadi, alamat dari Amang T. Omar Paung Inang Boru Huta Julu, BTN Tanjung Bira nomor 6. Mohon maaf ada kesalahan. Demikianlah warta jemaat buat kita pada hari ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Salam Horas. Tapuji Tuhata sian buku ini nomor 10 lalu. Ayah sada dot udutna di sama tapapungu pilihan na parjulu. Bahana umuli
inganamu laksni rohado sude sai bongoti rohakon bain majoro midison. Sai pantun pangalahoku marado pon mohimi sai suruh onduro aku toni parbadiai asa sai top tong tangi aku NDP doson hau mamanadu menggan maroh aku di jolop sai lopo komana dengan tu bagasan rohakon satu pai hatami asa marwar buei. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangarajai hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mamang kainang, hatani debatana naik tari pardihita di minggu tasadarion, ima di minggu reminiscere, tersurat di Psalmen 27, mamuka sian ayat sada sahatu ayat onom. Psalmen 27 ayat sada sahatu ayat onom hujahama di tonga-tongata. Nalom ni roha mida debata ede sian sidapit. Jahuba do panodangiku dohot hatuauku tung isema habiaraku. Jahuba do partanobatoan ninguluku tungida ise maahu biahaton, molo tungro aka parjahat mangarongrong au naing mangaton sibuku, aka sisosak ahu dohot aka musuku, gabe martinganga donesida jala marragean. Nang pe marhoron-horon parangan aka namanukum au,
dang dihabiari rohaku, nang pehehe parmusuon do pakau, sai posdo rohaku disi. Sadado naung hupangidohon sian Jehova, sai ido hulului, naing mian au di bagasan joro ni Jehova saliling mangulu au, paida-ida hinadenggan ni Jehova, dohot mamikiri ganup sogut di bagasan joronai. Ai diodingi doau di bagasan udung-udungna diari hinamago. Ditabunihon doau di pertabunian ni udung-udungna tudodok partanobatoa doau di panakok. Asa madirgak uluku mida musuku akan humaliang au. Jadi pilihonokku ma di bagasan udung-udung nai aka pilihan puji-pujian. Marede maau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jehova. Ido sahatna. Hujah di hati Indonesia, Mazmur 27 ayat 1 sampai ayat ke-6. Aman dalam perlindungan Tuhan dari Daud. Tuhan adalah terangku dan keselamatanku. Kepada siapakah aku harus takut? Tuhan adalah benteng hidupku. Terhadap siapakah aku harus gemetar? Ketika penjahat-penjahat menyerang aku untuk memakan dagingku, yakni semua lawanku dan musuhku, mereka sendirilah yang tergelincir dan jatuh. Sekalipun tentara berkemah mengepung aku, tidak takut hatiku. Sekalipun timbul peperangan melawan aku, dalam hal itu pun aku tetap percaya. Satu hal telah kuminta kepada Tuhan, itulah yang kuingini, diam di rumah Tuhan seumur hidupku, menyaksikan kemurahan Tuhan dan menikmati bait-Nya. Sebab Ia melindungi aku dalam pondoknya, pada waktu bahaya, Ia menyembunyikan aku dalam persembunyian di kemahnya. Ia mengangkat aku ke atas gunung batu. Maka sekarang tegaklah kepalaku, mengatasi musuhku sekeliling aku. Dalam kemahnya aku mau mempersembahkan korban dengan sorak-sorai. Aku mau menyanyi dan bermazmur bagi Tuhan. Demikian firman Tuhan. Dia mua kadongan nahi naholongan molo turpukon naing manggobarhon, ternyata si Daud menghadapi biar ni roha, manang menghadapi ketakutan dalam hidupnya. Sudah halak nama biar tentu nama rasa do dang mampu ibana mengatasi persoalan dan kehidupan. Meloma biar dalam hal ekonomi, tentu nama rasa ibana dang boleh dihilal ibana pasikup ekonominya secara sempurna. Meloma biar ibana menghadapi musuhna, ala nama rasa do dang mampu ibana mengalo musuhnai. Meloma biar ibana dinasa akaulah untuk dinasa perngulun, na merasa ibana dang mampu ibana mengatasi ngulu do takalan asing dope nama bayan ibana mabiar di bagasan perdalanan nguluna di tonga-tonga ni pertibio. Ido na terjadi di nani alaman ni si Daud. Adong manang napiga hal na dihabiari ibana di tiki nguluna. Secara khusus dina memulai manang dinanaing gabi bakit raja ibana di tonga-tonga ni halak Israel. Na perjolo dihabiari ibana permusuhan dohot si Goliat. Ada orang sobakit raja dope ibana. Ala si Goliat manusia raksasa na luar biasa balgana na jauh berbeda sian hadirionna. Tentu di perperangan mabiar ibana dia tidak akan mampu melawan Goliat apalagi halak Palestin. Ai tongod di tikimar porang Israel tu Palestin sangat mabiar nasida. Ala gumudang
jala dumenggan kesiapan ni halak Palestina termasuk dohot aka parporang. Mabiar ibana muse mangalo si Saul. Nang pesasitong na dimulana Raja Saul boy marlas ni roha molo bermain musik ibana. Mulak tordina di TKI. Alai dungadong kecemburuan ni Raja Saul di pelayanan di ulaun di pakubasion ni si Daud termasuk ala gabe marid di halak najumago si Daud si Raja Saul di sido ibana gabe berusaha maburu bahkan nanay pamatehon si Daud. Mabiar si Daud sanga do ibana mertabuni di sadagua asa unang marmara ibana. Laos mabiar do si Daud diadupan ni debata ala sadar ibana digodang ni dosa dohot pangalausionna diadupan ni debata mabiar ibana diuhum debata dang bui ibana lao mengerajai di tongan hala Israel dang bui ibana melakukan tugas do tanggung jawabna do nasasitong dot gudang do pia kabir alaisian natulu halima jolotaida nagabe dasar ni ibana lao mabuat mabain ima turpuhon secara khusus di pasal manang di bidu 27 di patuduhon ibana ma sian biar ni rohani ibanai ternyata debata sai mangurupi ibana. Debata sai mangurupi ibana parwarhon ibana sian ragam ni pergumulan sian ketakutan nai. Ido na hinatidakon ibana ubain na didok ibana Jehovah do panodangik. Ala disude persoalan ni hingulu ibana nama ben ibana gula pakilalaan nama ben ibana ragu di bagasan nguluna alai tung asini rohani debatado nagabi manodang ibana asagabi tiur rohana tiur pikirana bahkan siani do ibana haruar siana karagam di pergumulan ido dipakilalaun ibana termasuk ma di pergumulan ni ibana di nama ngadopi Raja Saul do mangurupi ibana di ketakutan ni ibana ala ni dosana dia dopan di debata di sido ibana merasakan hanya terang Tuhan panodangion ni Tuhan panodangion ni debatado na paharwarhon ibana sian ragam ni pergumulan songoni musedo dipakilalan ibana nagabi hatuaun ibana manang keselamatan di bagasan ngoluna dang siad dirina diteke diguai ibana manang diliangi ibana dinamartabuni ibana ro Raja Saul do paranganna tangadong bisa sitong na keselamatan tangadong bihaluau di bana anggo sosiat debata na paharwarhon ibana siani bahkan sahat ibana haruar bodoh ibana menggunting manang maneat siesuhi ni ulus ni Raja Saul patuduhon na di patudu debata haluaun di bagasan ngulu ido di hati dakon ibana babua keselamatan ibana hatuaun ibana tung siat debatado haroroanna jala debatado na mangalehon hatuau ni ubain nabui mangulu ibana haruar ibana sian parmaraan haruar ibana sian pergumulani di bagasan nguluna songoni musena merasa do ibana babua debatado nagabi partando batuanna benteng pertahanan ibana anggo sian benteng na pinakin na sida manang benteng na binayan ni hala Israel di tonga-tonga ni bangsona termasuk di tonga-tonga ni Jerusalem benteng na Belgado na tibo niyan alay tangboy mampu menghalau musuh alay ikon na debatado na mabahin partahanan di bana partano batoa di bana maben ibana boy manguluhon bangso Israel boy ibana memerintah di tonga-tonga di bangso Israel anggo sian hagugun ni benteng-benteng na buy na pinaturan ni Jolma parsato kinad doi buy doi di pakai Jolma buy doi di atasi Jolma bahkan dang margunai anggo di parporangan di Jolma alai molo nong debata membentengi molo nong debata partano batuan di sido di hilalay bana gabi buy ibana totong sukses manguluhon bangso Israel bahkan dinamar porang dohot bangso-bangso na asing lu luar biasa hamonangan ni Raja Daud.
Raja Daud do salah satu raja na gumudang patuduk ko na kabangso-bangso na humaliang na nang pegabi ditudu ibana raja na gumudang maduruson mudar siya tonga-tonga ni raja ni halak Israel. Alay di hilala ibana doy ala padonganiyon ni debata dohot na gabi debata partano batuan ni ibana uban nabu ibana dohot marporang uban nabu ibana manaluho na kabangso-bangso na asing. Ido ban na gabi didok ibana gabi dirgak uluku gabi boyaw patuduhon hadiriyokku di tonga-tonga ni musuna manang di tonga-tonga ni nanaing maben ibana marmar. Jalalaos di hilala ibana do dolok partano batoan sa dainganan na gabi hudulan ni ibana inganan ni ibana na nilehon ni debata mangaramoti majagay ibana siyan aka parmaraan nang pesasitong na ikon honauhum ibana. Alay diangkat debata ibana tu dolok partano batoan di tempat ton ibana nagabe sada jona nyaman tu sada inganan na nyaman nasoy tordiuhum nang pe sala ibana di bagasan nguluna manang di bagasan ulaon. Ala adong do sada ketentuan di tonga-tonga ni bangsa Israel. Boy do sa halak jolma membunuh alay dang sengaja ala ni mungkin ibana nang dibunuh hape gabe adong pembunuhan dohot na hatan asing tadok dang ala ni dosana dang ala ni hajahaton na boy terbunuh ni ibana halak biasana boy doi mencari perlindungan asal nang dihalak sebelum ada pengadilan. Adong do onom inganan, bukan no ditajah ditabuka di Google. Adong do boy onom inganan na boy gabi persinggahan niaka na melakukan suatu tindakan asa unang itoradong uhum, asa unang adong gabi tindakan ni halak alay gabi boy ibana paima adong penguhumat tu ibana mangulu ibana jo paima adong penguhumat tu ibana. Ido dirasahon ibana na dipaucat debatado ibana tu sada inganan jaminan ningulu di ibana anggo sasitong nang kon mate ibana honauhu malani dosana. Molo hatan asing ngako di tempat ibana ala ni perdosaon na alay dihilala ibana do debata mengangkat ibana debata pamasuk kon ibana tu sada inganan inganan nabui majaga ibana asa unang tordiuhum ibana nang pe adong aka kesalahan dot aka dosa-dosa. Sianido ibana mengaku, sianido ibana madok babua debatado haluauna di sido ibana mampu mamereng holan asini rohani debatado na panguluhon ibana di bagasan perdalanan ninguluna. Ido ubain na di paubuk turpuhon tuminggut ta reminiscere sadarion saya ingot ma akadenggan ni basam marningot dengan bahasa ni debata di bagasan nguluna. Laos di paubuk mai tu topik minggu sadarion menyaksikan kemurahan Tuhan. Paidaida hinadenggan ni Jehovah. Paidaida hinadenggan ni Jehovah di paidaida ibana hinadenggan ni Jehovah. Begitu dia menyaksikan kemurahan Tuhan ala dihilala ibana doi asi ni rohani debata dohot dengan masa ni debata di bagasan nguluna sianima ibana bersaksi songon natajaha di bidu 27 lakin. Nuaing taida ma hubungan na wahado hita lau menghubungkan konteks ni si Dauton tu konteks tamasakini di parngulot ta si ganupari. Ido no marga di hita sadong perbuena buanota marhite di parminggota sedarion. Sada catatan jo naik gabi sungkul-sungkul di hita lau mamilang-milangi lau marningot akadenggan bahasa di debata naung tajalo melihat menyaksikan kemurahan Tuhan dalam kehidupan kita. Sianido hita asa umurah hita mengaplikasi turpuhon asa tahilala boha debata berperan di bagasan ngulta. Boha debata padua kita diragam ni parmaraan diragam ni biar ni rohata manang diragam ni ketakutatan waing di bagasan ngulu manang di perdalanata di tonga-tonga ni portibion. Idaut tamai sian asini rohani debata, idaut tamai sian kemurahan Tuhan dalam kehidupan kita.
akamanga kainang sarupa do hita dohot si David gudang mengadopi tantangan diragam ni perdaling uluta. Boido dang alani kesalahata seolah-olah hona hukum pita, bahkan dituduh gabe seolah-olah hita na berbuat salah. Ini benar dong bahasa Batak medok dilicik kamu au aledak kuboto hasalaku ni na molohya dibigi tabigi padohani dilicik kamu au alai tangarok kuboto hasalaku. Dia merasa tidak berbuat salah tetapi dia dihukum. Bodoh terjadi na masa na songoni. Songon pengalaman ni si Daud. Alai dakola ni pengalaman na mungkin terjadi di bagasan nguluta, boido songon si Daud tidak gudang menghadapi ketakutan nuang di bagasan nguluta. Pasti di gudang ketakutan. Dangadong jol mana madok nuang saya tidak pernah takut. Dangadong kayak madok songon ini na mampu madok songon ini di partikian nuang. Sadia balgape pamatangna, sadia balgape hasangaponna, sadia balgape nama jaga ibana, pasti dia takut. Bahkan pimpinan pasukan pun dia akan sering takut. Boido ketakutan nai merasa suatu gagal ibana memimpin pasukannya. Boido ketakutan ini terjadi di bagasan nguluta song natadok, song di parngulun nuaing dang merasa dang mampu hita menjalani kehidupan non. Dot ketakutan-ketakutan yang lain mungkin terjadi dalam kehidupan kita. Di sido argana dohot tabuna molo olo hita mangido pangurupion siatu hatta asa dipadau biar dipadau ketakutan sian bagasan ngulut. Angko ketakutan itu nasai margurasa di bagasan nguluta, manang molo ketakutan itu na menguasai hita, pasti putus asa di bagasan nguluta. Bahkan boy sampai tu na depresi, boy na sampai tu stres di bagasan nguluta, molo saya tetap ketakutan ini nasai makuling mangula di bagasan rohat. Di sima hinatabo ni halak nama jalo sodang nasiat debata, nama jalo hati urus siat debata, hati urhon pikirata. Dari semua ketakutan, dia mampu menolong kita. Dia mampu mengeluarkan kita dari setiap ketakutan-ketakutan yang kita hadapi dalam kehidupan ini. Ido nguluni naporsea. Ido nguluni halak nang manada debata, para siroha na manada debata nagu kemurahan di bagasan nguluni akan tinopanai. Allah halak na niasian ni debata tanpa melihat posisinya, tanpa melihat kondisinya. Allah mau bekerja dan Allah mau bertindak. Allah mau menolong kita dari setiap ketakutan kita. Ketakutan-ketakutan natadopi termasuk do akan nama kita marmara. Adong do ya cerita do tami sahalak bupati. Jala tersongkot daw mabigi kesaksian ni amat bupati. Amang yang paling saya takuti kalau sudah terbang di udara. Mana pesawat pitaho dipakai, dia memang luar biasa takutnya. Fudok ditiki bahasa mabiar amang gudang dojol madisi dohot di pesawati molo naik pesawat amang. Ditiki digi jangau dan perduliku halak nasing seholanau do mabiar sotung termadabu holan naik tu gija. Sebenarnya sian sudut pandang ni natorop bodoh dohonata sayang na ini. HP bupati perbiar tu pesawat. Alai sian hadirionna, ima hadirionna. Ima ketakutanna di bagasan nguluna. Ternyata setelah dimulai pertama, bodoh berubah. Allah terpaksa. Kedua kali bisa, Allah terpaksa. Alai saya didokibana ma olo do gabi marsahi tau molo sehu torus sonon ninna ibana. Gabi saya jumujut ma ibana naik mobil daripada naik pesawat kecuali sang nataruh nakit terpaksa.
alai hudok matunasida. Salah satu nama baik kita asa ragu mabiar disudi akan natadalani tentu ketidakpercayaan diri dohot ketidakmampuan menerima Tuhan untuk menjaga kita. Alas saya dietong ibana doh lagogon ibana ay dangadong molonong madabon no dangadong nama naku pau dangadong nama niyo pau saya ido pikiran ibana. Alani molo sesongoni hape perasata di bagasan ngulutta di nama ngadupi pertibion di nama ngadupi perdalanata saya tahilala dangadong nama niyo pita saya tahilala holak kita do nabu menyelamatkan kita tentu gabi patabba sahid do aka di bagasan ngulutta alani macari kota pe kembali lau mamereng di pangaramotion ni debata ala ibana do nama noppa hita manangah pindah terjadi di boto debata do jala debata tuk mangurupi hita. Alai dang nagabe bunuh diri, dang nagabe dalana nakaparmaraan, molo nong taboto parmaraan. Alai dinasa ragam ni perdalanan na tahabiari di tonga-tonga ni pertibion, di simahita, di jauh di simahita, rotu adupan ni debata, songon si Daud, sianido ibana boy, sonang pakilalaan na, sianido ibana makilalahon, hinatabu ni perdalanan di nguluna, molo nang dihilalay ibana, debatado nagabi kehatuaon, debatado nagabi keselamatan di bana di sudi perdalanan ingulun. Molo hita pe merdalan, molo hita pe mamolus na di pertibion, tahilalado molo debata madongan hita, haduaoni gabi jupak kita, jala sahat di bagasan nguluta, manang ahape natabolus di tonga-tonga ni pertibion. Jala namang ihu tekamang do tamu kena nami, macam luar biasa do teologi yang nata anut secara khusus halak Kristen. Takola dingolu po haportibion naning idaota molo tapahami secara lebih dalam bohado debata mangalehon manempato kita di tuduluk partanobatoan manang dalam perlindungan Tuhan. Molo tarurut proses ni perdalaning uluta mulai sian di paujak kita di pertibion masuk kita tu harajau ni debata, mangulah kita Bartolomeo ni roha ni debata, jale ko marujuk kita sian hasianganon, alai masuk kita muse tu ngulu sogot na pinaradi ni debata, ido dolok partanobatoan na marga di hita. Ido na jamitan na diari minggu na salpo. Marisuang do hita di tonga-tonga ni hapor siota, marisuang do hita di pengutonota di Kristus, molo so sahat kita tu dolok partanobatoani, molo so sahat kita tu inganan na pinarade ni debata ima hanguluan na saliling nililing na. Ido hasurungata siya nakal so manada Kristusi, ido hasurungata siya na so porsea di debata di bagasan Kristusi. Asa molo ido hape surungata ido di leho debata, ido di pasahat debata tu hita, mabelas rohata, mabedirgak si majujungta, molo manangah peta dopi di bagasan nguluta, molo rope parsahiton, molo rope sitaonon, gabi boy dirgak si majujungta, ay madok ibana, dang olak ni nguluku hape, adong do di balik ni salhut na sidalan aku, ima ngululas ni roha na manotong di dolok, partanobatoan na pinaradi ni debata, songon nani alaman, songon nani nikmatan ni si Daud. Naninigmatan ni si Daud ini yang nikmatat tamay molo totok kita porsea tu ibana mabuak kita menghantar kita tungulu nang pinaradi ni debata ima hanguluan na saliling nililing. Halak naong majalo jalan naong makilala di ngulu na saliling na to dimulai doy di pakilalan na di parnguluan nuay. Ido say tahaporsyay ngulu naong masuk di harajaw ni debata ta mulai do isonari tapasikok mai dipasikok mai dihita tungulu na ingro. Asa di ngulu saunari PHP tingkat do rasa honota panangan nanganion pangaramotion ni debata songon na pinangido ni si Daud. Dipangido ibana do nengmia ni bana di joro ni debata. Ido dilului rohana. Hape taingot do masa ni si Daud dang munjong-munjong dope bagas joro na di Jerusalem. Bahkan di mana mangido tu debata asa di pajongjong bagas joroi alai debata dang mangaloa si bana alai anak mudo pajongjok ko kaduan ni nama dok si Salomo.
Patuduhot di si bayangan ni bana do betaringot tu ima bagas joro ni debata na naing inganan permianan ni debata jala sugari dapot ibana ibu ibana dohot miad disi soi nama dinikmati bana dibayakko ni bana tabu ni ngului molo nong rap do debata di bagasan ngul naing sada na naing sidohono ni bana sian pengakuan ni bana molo serap pape dohot debata tabu nai nguluon tabu nai hape molo nong debata dong aku molo nong debata pajupang dohot tiba si ganup tiki sonang ma roha do pakilalaan. Lau sido naing gabe sada harapan di hita, di ngulu ni akana porsea, di ngulu ni halak Kristen. Molo say boy hita pajupang do debata di ragam ni perdalanan ni nguluta termasuk di parsaurata. Songon ibadah ta di bagasa tikion, termasuk di bagasa parsaurat ta doh tibana di perjupangat ta doh tibana di tonga-tonga di ngulut ta di tonga-tonga di bagasta losong ninang dia kaparsaura naas. Ikon tanik mati gabilas ni rohai di hita. Basa pola kutona honon nai, ala gudang do halak. Ro tu parsaura dang dinikmati, ala gabi na asing dinikmati. Tang parsaurat tu debata dinikmati. Dari doi sian pernguluan ni jol manang di masa ni Raja Daud. Gudang do halak dang naning pajupang do debata alai holan naning pajupang do dongan na sabing tujuan na di parsauran. Termasuk doi dohot di masa ni Yesus manang di masa perjanjian baru. Gudang do naro tu bagas joro idoben nasa pemuruk Yesus di bagas joro ala dang dimpakke na sida aroro na sida tu bagas joro lau pajupang doh debata lau pajupang doh asini rohani debata asa satu nuaing peikon perlura sadarata di bagasan nguluta mohado parsauraku tu debata mangalului Jehovah doau pajupang do Jehovah do ro tu bagas joro manang adong yang lain. Manang adong nagabi mangabati rohaku, mangabati pikiraku, mangabati pernguluku, do parsauran, do nadenggan, do debata. Asa macerga molo pajupang do debata, totong gabi lehonota rohata nguluta, di sima hita pajupang do debata, mabek kita marlas ni roha, patiur rohata, pamonako kita diragam ni pernguluot. Asa macai uli jala dengan molo son si Daud tita. Saya berusaha mengalului Jehovah pajupang do Jehovah sian nasa roh do sian nasa nguluna. Ala molo di masa ni si Daud di masa perjanjian lama pajupang do debatadang di seberang tempat holad di tempat ibadah doi holad di udung-udung doi dohot moladong di sipoti perpadanan di sido boy pajupang do debata. Yesoi songon si Musa pajupang di dolok Sina. Asing ni holan halak nang pinilit ni debata do na khusus boy pajupang do debata. Alai nuaing nunga luar biasa dengan masa ni debata marhite tod di perbadia nang ro tu tonga-tonga ni pertibion nang manongkopi hita nang miat di hita saluhut gabe dimungkinkan hita setiap jam, setiap detik, bahkan setiap tempat gabe boy hita pajupang do debata holani boharo hatta mangalehon rohatta tu ibana boharo hatta do pikirata talehot tu ibana gabi pajupangan mabuan las ni rohai jala manadda hamuliaun ni Jehovah manadda wason ni debata di bagasan ngulutta ala ni tampak kemei tamanfaatkan mei basa-basa ni debata naung pinasahatna tu hita luar biasa song datado nakin dang tetadda Yesus secara fisik naro ibana di Nazaret naro ibana di Bethlehem, naro ibana di hutan hala Israel. Alai marhite pangajarion ni tordina. Tatadda ibana, tahaporsyai ibana. Jala gabi mabuan hatuaw do taduaw di hita, mabuan asiniro hadot dengan basa di hita. Siani mahita, lam terjo, lam pajonokod dirita, lam pasahatun nguluta, lam mangido pangurupion tu ibana, asa ibana patiurhon rohata, asa ibana gabi hatuaw dihita, asa gabi ibana partanobatuad dihita, jala dohot tita di pamasuk, tu dolok partuauni, tu dolok partanobatuani, nang pinaradi ni debata dihita. Amin, matang yang mahita.
Mauliate matuhad di pasat rohanami diho. Di na dipakulingi ho hami lo manada asi dohot dengan dibasam nong pinasahatmu diham. Marhite na huidahami akapabahenanmu. Madongani mangaramoti majagai hami. Hai dijagai hodo hami sinakaragam ni parmaraan jala di patiur hodo rohanami diragam ni pergumulan tantangan do penderitaan. Jala dia bati hodo akamu tsunami naning mangarong pami marhite naho membentengi hami. Jala di para di hodo di hami inganan na saliling nililing na mabek kami bui dirgak di ngudu nami nang pe ikubuluson nami hamatian nang pe ikubuluson nami sitaonon di tonga-tonga ni portibion atong sa lampataw hami makaporsyay lampataw hami mangihut toko majakon asin iroham naong binasabasa homi di ngudu nami jara lampataw hami lam jonok totong pajupang tuho siganup tikimanang nadidia hami saya totong pakyo nami patikido kesempatan nami rapdo hoto jalamangido asin iroham di ngudu nami di pertama nami laos songoni di bagasan di minggu nami sedarion upasat tami matuho di dongan nami na pides ya tonga-tonga ni huriaon ima keluarga malau inang boru silalahi totong maho Tuhan nama dongani nasida di huria na baru di Ancol Podomoro jala totong paso-pasomu nasida gabiruas na burju na saya manghuton lomoni roham. Di pertama nami lo songoni nang di akka kegiatan dot ibadah di tonga-tonga ni huriam tua sini roham do pasatu nami asaho nama masu-masu jalan dapat tulus soni anggi lampajono kodiri nami tuho jala mangajari hami lao marpangulau marpabaenan hobar tulomoni roham di ngulu nami lo songoni Tuhan pasatu nami do tuho nang di pelayanan ni naposom Dita lubis nuaing di tonga-tonga ni huriam di tamarunang marparbui mapakubasyon na sida lau manugunugu saluhut na tumangihon hatam lam jonok lam makaporsyaiho di nguduna nang di pelayanan di Goa lasong ninang di pare-pare upasatami matuho asaho na mamasu-masu jalaho totong namian di sudiruas ni huriam ya kana madohoti ibadah asa tetong lam batauh kami manada huasom manada siniroham do tolongmu naong pinasahatmu diham di pertama nami losongoni pasatu nami do tuho marhite tangyang nami di bagasan sedarion di ulau nanang sipatu paun nami tu hari Minggu di tanggal 27 di nanang pabor haton naposom Padita lubis tu tempat naik baru di asahan Labuan Batu. Homa Tuhan dapat tulus senulau ni dok tingkan. Loas mai di bagasan Lasni Roha di Hami. Uru pamunang panitia dok parhalado di nalomangaradi ulau ni. Asa pada balas ni Roha nami mai pada balas ni Roha ni amanami padita lubis naneng borhat. Sian pakubasyon na naselaon di Makasaron. Tuinganan naik baru. Di pertama nami laos tangya konon nami do tua dupa menabadi nang dia karuas ni huriam na di bagasa parsahiton inang simatupang boru simat juta kinang bancarnaur boru manulang nona parulian pasaribu amang hama nurung inang naibaho boru pasaribu inang setorus boru penjahitan inang silitonga boru samosir inang simanjunta boru siahan inang silaban boru pakpahan amang Hastorus, amang Situa Dr. Huta Barat, inang Stanggang Boru Huta Barat, amang SPP Pasaribu, amang PC Regar. Tukoma Tuhan na mangalaw kahipasod di nasida. Mangalaw gogo di nasida, mangalaw nasasahit sa pamatang nasida. Asabuy margogo marlas ni Roha nasida, tutik kinanang ro. Jalabuy margogo nasida, rapdo hami di akaparsauran nami di tonga-tonga ni Huriam. Pasu-pasom wakawat na pinakinasida, paso-pasomu nang akatindakan, paso-pasomu nang akaperawatan na jinalo nasida. Losong ni nang dia kadungan namin na marulang tahun di kelahiran,
losong ni nang demarulang tahun pernikahan tuas ni roham do nesida pagong kopono nami asa tu koma Tuhan nama masu-masu nesida mangaleu las ni roha na mangaleu kejeng numur di nesida tu culuan niari jala tebamu akalas ni roha di parsauran nesida nang di tonga-tonga ni rumah tangga dua keluarga asalam di hilala nesida padongan ni do pangaramotion ni pangaramotion mu di nesida di tonga-tonga ni panulun asalam tang jala lambana de nesida yang sini roham jala setotong di hamulate honi tu do pamuna badiai madi tiak kapar ngulun di batama nami losong ni tang ekono nami do tu do pamuna badiai nang salut di ruas ni uriam nama milehon sian na pinasaat mi tu nesida martaba-taba ma pasu-pasum asini roham di nesida di tonga-tonga ni nguluna di tonga-tonga ni keluarga jala totong urupamu nesida dia kasilona do dia keharapan do cita-cita nesida di bagasan panunguluna di batama nami losoni tang ekono nami do nang apala di bagasan tikion nang di sude ruas ni huriam losoni nang dia kadongan nami na mengadopi bencana alam setotong do tu tangamu na badiai nesida pasatu nami jara pakungopono nami asatu koma nama dongani mangaramoti margugoyon nesida haruar siaragam ni parmaraan, haruar siaragam ni pergumulan nasida. Asa manatap do penasida tu juruan nyari, natuk doho Tuhan mangurupi, natuk doho mangalehon aha, na nibutuhkan nasida di bagasan parngulun. Sepatotong haporsion nasida, patotong nasida marsigatong toho. Asa setotong ho Tuhan na mangudihon nasida di ragam ni perdalanan ningudun. Urasi hami Tuhan di sini nasa dosa pangalasin nami. Asa terjalo hami akapasu-pasu do tasini rohana nesiro nambur pediha. Di bagasan Kristus Yesus tangihon cara uloi mapangiduan nami. Amin. Mari dihita sian buku de nomor 360 cada seterusnya ut papungu pilihan bahen tu fakta tu panitia bisa sambut di parborat ni amang Pardita Lubis. Joro
Sahat mapilian na tabapong unto do pani di batamatang yang mahita. Ali di batama namin na di banwagi jang hodo haroroan ni salut sila leon na dinggan dot na sulibasan na muliutus. Upasat tami masin na nilon mi to hami pilian nami to ho. Sa ijalo may gabi op na hutus di julom. Pasu-pasu mi jala ramoti aso para siya kami pilianon. Pati bulon harjom di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam tadahami gudang ni si leon-leon mi to hami. Asalam girgir hami madok mauliate to ho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leon mi ton niro di pamataku. Osado Saut malamuni roham di bano tangon song na di bano wagitja. Lehon matuhami si dero nang uluan siapari. Se sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami togi untuk pangunjunan. Palua mahami siyan panghago. Ayo dona puna haraja. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Disondakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana mida. Di padepakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Amin.
sude begemai Silas roha kumandoki sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajari au tarbain marlas ni roha sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki di haolong naroaki dung nasoboy bemagoi matanado manatap au pinggol natu mangihonau sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajari au tarbain marlas ni roha sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki tu Yesus hat ngoluki sa leleng ni leleng nai rap dohot au ende honma ende kuna imbaruda sonang ni tiki dung jupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajari au tarbain marlas ni roha sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki tahan ma sito busho ihutoma imatutu nang mateo tu surgodo di toguho sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajari au tarbain marlas ni roha sonangi tiki dung jupang Yesus